хозяйстве цхьа йоккха, дорожная служба дукха, цхьа трактор яц, цхьа бульдозер яц, цхьа хӀама яц, техника яц. Аз дукха хьайийхар фуд, аз Путинца къамаьл деча хана, кхо ди хьалха прямой эфире, телевизион, телемост йолча хана. Оаха дукха хӀама даьд нах, оаха хӀама леладаьд, оаха тхона езар техника, тхона дезар ахча да аьнна. Иштта дӀадаьд къамаьл телефонца. ХӀаьта оаха даьд къамаьл, новкъостал хургдолаш да шоана. ТӀаккха вай цхьанне хьабе безаш болх ба ер. Оаш сога хьаалда шоашта эшаш дола хӀама. Правительство яхаш ма йий укхаза вай организаци? Правительство хьагуча дика ма йий вай. ХӀанз дӀадика ма гӀо баьб аз, со, хьагуча, хьагуча, хьагуча дика. Заместитель председателя правительства яхаш вола саг, цун кабинет укх Джейрахском районе хургья. Цига вагӀаргвац. Укхаза хургва. Да, дика хургда цунна, укхаза шун дар доацар хургда.